Bula vinaka, BAKU Babu. Tukamu. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka, yadra vinaka Mike, yadra vinaka Ben. Yadra. Yadra na lewe ni vanua varogo tiko. What a wonderful morning. Koya au nanuma, na every time ko dau rogoca ni spell taki na yacamu, ko au nanuma de BAKU. Koya au O veka. Au sini kila ni BABU, Babu. Mekeli, be specific, re? Io. BAKU tale qori, sa dua tale na ka. Red man kini. Eh? Good morning, good morning. How? Yadra, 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 yadra. How can I help you? How can I help you? How's your weekend? Oh, very, very lovely, Michael. Vakacava ko iko? Set, set. Ko iko, Ben? Set. Vakacava nomudou Christmas party? Au rogoca kemudou qai rabelaka na veivacu levu. Sega. Oi, oi. Qai cava? Christmas party, all the staff come and enjoy. Oi. Some drink grog, some they drink it the beer. Some they drink it the beer. And chow, dance, nice music playing. And after that, they Danisi ko iko. Bakalai, but danisi wavoki na tamani kapaki levu, tekivu dua na kona danisi wavoki tu kila qai matana la rairai ki tu. Rai no kini. Na mataqali danisi so na tamani caka na vale danisi, kila? Io, io. Iko sa vakaraica so na tamani vale danisi, ira tu danisi vaqo na matana varai tu vaqo, kila ira. Vaka varataki vei iratou na yalewa, ni koya tamani dau danisi. Se macala e cripple tu se cava. Rai ba kini e dua na style ni danisi, e? But anyway. Levu na style ni danisi, ne, Babu? Levu sara ga na style ni danisi. Io, ko iko Ben, ko iko dau danisi vakacava? Dabe tu cake, dabe tu cake. E? E? Qo na, this fella here got the talent of dancing. Ko iko tu mai vei na gauna ni weekend. Oh, ko sa tiko mai Labasa, Savusavu. A cava sa caka i kea, re? Christmas party kea? Io, sa lako Christmas party, sa dua na job lailai sa lako. Ko koya sa lako sa cakacaka, Coca-Cola. Coca-Cola game sa caka i kea? Nai, nai, nai. Eh? Not the Coca-Cola game. Sa Coca-Cola game. Dua na promotion lailai sa kitaka Coca-Cola in the northern part of Fiji. Oi, nanuma na Coca-Cola game sa caka i Savusavu. Sa caka mai Savusavu na promotion ni Coca-Cola vata kei Labasa, so Ben was there. Ko iko sa sega ni raici koya ni sa tiko. Ko qai kidacala na gauna ni Christmas party. Sa lako mai. Au raica ni sa cawiri mai. Au sa vaqo, awa, me tarogi koya mada na security, e soli vua dua na ivola ni veisureti. Sega, au mai deliver-taka ga so na fruits ni kemudou na nomudou ka ni party, ya, na pineapple vata kei na watermelon. Qai au raici koya ni dabe toka ga, sega ni gunu. Oi. Au vakalailai sa tukuni ga vaqo ni sa vakarau tu na ivakayakavi. Matai sara ga vua na laini. Nanuma sara ga sega ni raici koya o na tamata qo. Raica na mataqali danisi cakava tiko i koya, koya danisi, raici tiko na tamata. Au vakaraici koya tiko vaqo, dau qarauna tiko na tamata qo, Babu. Ko koya matana sega ni tiko vakadua, look everywhere, na? Looking Tokyo, going London. Qai levu tiko na gone yalewa, levu tiko na gone yalewa na Christmas party ira, e. Oh, sa dina. Au raica Babu vaqo, pa, kau tarai. Sega, au vakaraici tiko ira na tagane, era matamateni tiko. Au sega ni raica tiko ira na yalewa. Oi. Au tarogi koya vakacava Babu, tukuna o koya set sara ga vei au nomudou Christmas party, mai sava ga na matana. Mai sava ga noqu matana qai lesu tale. Tamata gunu yaqona, io, so tamata sava tiko, so kana tiko, au mai sava mata ga. So marau ni. Niu raici koya, io, io, niu raici koya ni sega ni gunu yaqona, sega ni gunu bia, era kana tiko ya, koya dabe tiko ga, e. Au sa vaqo, Babu, sa vakacava? Kau sa sega ni via kana. Sega via gunu. Sega via gunu. Sa kitaka i ke? Io. Kau sa via sava ga na matana. Sa sava ga na matana, baleta sa levu tiko na lewa nomudou office sa tiko i ke. Kau sa qai lesu tale. Oh, io. Au kana tiko qai lako mai dua na nomudou yalewa qo, o Litia. Io, io, io. Litia Daugunu. Oh, io. Daugunu lako mai, Babu, lako mai me danisi, au qai wawa meu rabalaka mada na kakana qo. Io. Oti ga daru qai danisi. Noqu oti ga na kana ya, au qai rabala dola tu na bai, au qai cici sobu. O Litia ga, au kila ko se waraka vaqarai au tiko na gauna qo. Ai, sa vosoti au noqu itau, vosoti au sa, au sa sinai sara ga na ketequ. Qai rabalaka dua na cici sobu ina makete. O Litia sa mai dretaki koya tiko, sa sagasagaki koya tiko me rau danisi. Babu, ko iko tu cake, kedaru danisi. Wawa, wawa mada kau kana oti. Kana oti. Kedaru qai dance mada. Ni ko iko na qai raica. Io. Lako mai babu sa vei danisi vata kei ko iko sara. Io. Ko ni leqataka, au me vautia mada na ka. Au kana, kana, kana vinaka, au qai saitaki tea, o koya se danisi sara ga o koya. Io. Piktaki dua, dre. Oca ga mata ga. Time ko sa saitaki Litia, Litia sa danisi tiko vata kei na managing director. Sa danisi tiko vata kei na boss. Ba, up and down tiko o boss. Danisi vaqo, Litia, danisi wavoki. Qai dua na kokomea dau tiko loma ni tent ga qori, na pole. Pole, pole, io. Sa pole vault toka i ke o Litia. Pole vault. Na pole vault, na pole vault tiko i ke, au tiko ga, au kana noqu last dalo sara ga na tiki ni dalo. Io. Au qai tiloma sara ga, qai rabala ga na dodo i somo na dodo na. Cava ko iko sa sigi via dance? Cava ko iko sa sigi via dance vata na Litia? Mataqali gauna vaya ni sa sinai tu na kete. Io. Ni e danisi tu ga up and down, up and down, rali lua vi kona, Litia tale. Kakana kece i tuba. Na, ni sa sinai vinaka tu na kete na. But anyway, vinaka vakalevu, Merry Christmas to everybody. Sa vo ga vica ni siga. Io. Ciwa se walu na siga. Sa vo vica na siga. A vo ga qoka e walu. Walu na siga. Siga, siga Tusiti next week. Sa lako mai na siga ni sucu. Io. Siga ni sucu me daru edai, daru edai me vakalailai. He. He, dua na mataqali sere ni. Ka ko buli lasulasu na sere. Are ko sa rogoca vakalailai. Ya, siga ni siga sucu. So, after this, play one Christmas song, ma. Yeah. Feliz, ko na nomudou Feliz Meridas. Feliz Meridas. Right one, kini. Acha, mai kele, cava na kateni qo, tu lovotaka laka na, cava qo kateni. Qo na lovotaka laka with Wallis. A cava na sa tiko i loma, re? Nei, nei, nei. O, na Henry sa na tiko i loma. O, acha, acha. Keitou sa na taroga tiko na taro from the Wallis. So, ko sa text-taka dua na isau ni taro, sa na toro na naba qai biu tiko loma ni kateni qori. O, acha. On Friday, this Friday, sa soli kina na imatai ni hamper. O, acha, bap re bap. Io. Dua na kama ni Christmas in a big way. Na, right, right, right. Acha, vinaka. Mai kele, kere, kere, play mada dua na Christmas song mada. Me keitou danisi mada, keitou lai toro danisi mada loma ni studio. Na Babu Vameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Agora, Christmas song, this one. Hai? Agora, Christmas song. Feliz Navidad. Ba, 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 ba. Feliz Navidad.